Wir haben den Text in Marcos Kapitel 11 gelesen. Hemos leído el texto en Marcos Capítulo 11. Wir haben ab Vers 17 hier gelesen, aber den Predigt geht ab Vers 12. Hemos leído desde el verso 17 acá, pero el mensaje va a ser a partir del verso 12. Wir haben schon ein bisschen davon gelesen, von diesem Feigenbaum, der am nächsten Tag verdorrt war. Leímos un poco acerca de ese árbol de higo que al día siguiente, cuando regresaron Jesús y los discípulos, se había secado. Und ich möchte in diesem Predigt mich daran fokussieren, dass unser Gebet in Stille und Zuversicht sein soll. Me quiero enfocar en que nuestra oración debe ser en paz, en tranquilidad y confianza. Weil in den Text lesen wir zum Beispiel, was der Herr Jesus im Tempel gesagt hat von Gott: Mein Haus soll ein Gebetshaus für alle Nationen sein. En el texto hemos leído lo que Jesús dice acerca del templo, que dice el Señor: mi casa será llamada casa de oración. Aber Stille und Ruhe ist es nicht unbedingt, gerade in dieser Szene, was der Herr Jesus alles da erfahren kann. Pero calma y tranquilidad no es lo que el Señor Jesús está experimentando en este momento. Und das ist interessant, wir haben in letzter Predigt im Markus Evangelium dice: Wenn der Herr Jesus in der Stadt Jerusalem gekommen ist als König, hemos leído en la predicación anterior cuando el Señor Jesús ingresa a la ciudad de Jerusalén como Rey, und am nächsten Tag kommt wieder, das ist schon ein Montag, y el día siguiente viene, eso ya es un día lunes, und das ist, was wir jetzt in diesem Text gerade finden. Y eso es lo que encontramos aquí en este texto. Wir lesen in Vers 12, kommt von Bethanien. Leemos en el verso 12 que él está regresando de Betania, und dann hatte Hunger gehabt. Y entonces tuvo hambre. Vielleicht hatten die noch nicht gefrühstückt oder es war schon mittags und es war schon Zeit, wieder was zu essen. Quizás no habían desayunado o ya era el mediodía y ya era tiempo de comer de nuevo. Hauptsache ist, der Herr hatte Hunger. Lo importante es que el Señor tenía hambre. Das ist nämlich ein sehr interessanter Satz, was über den Herrn Jesus als Mensch gesagt wird. Er hatte Hunger. Er war ein Mensch, tatsächlich. Ohne davon zu verzichten, Gott zu sein. Él era un hombre, de hecho, sin prescindir de que él seguía siendo Dios. Er hatte Hunger und sah diesen Baum, diesen Feigenbaum. Überleg mal, da reden wir von April ungefähr, das ist Frühling. Tenía hambre, consideren, estamos hablando del mes de abril más o menos, es la primavera. Und hat gesucht Frucht in diesem Baum. Y él entonces se puso a buscar fruto en este árbol. Ja, normale Bäume tragen Frucht nur einmal im Jahr, oder? Los árboles normales solo llevan fruto una vez al año. Aber gerade diese Feigenbäume aus Israel, die können zweimal im Jahr Frucht tragen. Pero justamente estos árboles de higo de Israel pueden traer fruto 2 veces al año. In Spanien sind auch solche Feigenbäume bekannt. También en España se conocen estos árboles. Und man unterscheidet unter Feigen und Knospen, werden diese andere Früchte genannt. Die sind nicht so süß wie die normale Feigen, die im Herbst geerntet werden.
Uno diferencia entre los higos y las brevas, se le llaman a estos otros frutos del mismo árbol, que no son tan dulces como los higos que se cosechan en el tiempo normal del otoño. Also Jesus wusste, es muss was zu essen da in diesem Baum sein. Entonces Jesús sabía, tenía que haber algo de comer en ese árbol. Und verlangt Frucht von diesem Baum. Y él espera fruto de ese árbol. Viele reden, weil danach, was er im Tempel macht, dass die Tische und die Stühle von den Menschen, die da handeln, umkippt. Algunos dicen, debido a que él, después que entra al templo y voltea las mesas y las sillas de los que están comerciando ahí, dass das eine prophetische Zeichen ist, oder eine prophetische Zeichen, von was an das Volk Israel erwartet, weil das Volk Israel kein Frucht gebracht hat. Algunos entonces dicen que se está hablando del pueblo de Israel y del juicio que Dios va a traer sobre la nación de Israel a causa de que no han llevado fruto. Eso lo vemos por el tema de que él voltea las mesas y toda esta gente que está comerciando en el templo. Interessant ist hier, dass der Herr Jesus diese Baum verflucht. Lo interesante acá es de que el Señor Jesús maldice a este árbol. Nie mehr in Ewigkeit soll jemand Frucht von dir essen. Und seine Jünger hörten es. Vers 14. Le dice el Señor a este árbol, nunca jamás coma nadie fruto de ti. Y lo oyeron sus discípulos. Mehr wird im Moment nicht gesagt hier, no se va a decir más aquí al respecto. Aber denkt daran, dass der Herr Jesus von seinen Kindern auch Frucht erwartet. Pero piensen en ellos, en esto, que el Señor espera fruto de sus hijos. Der Frucht des Heiligen Geistes ist Liebe, ist Friede, Geduld, Selbstbeherrschung und so weiter. El fruto del Espíritu es amor, paz, paciencia, dominio propio y así sucesivamente. Es ist ein Frucht des Charakters. Es un fruto del carácter. Aber gerade hier ein Frucht oder ein Taten, was der Herr von sein Volk erwartet, ist, dass wir auch für die Menschen beten. Pero justamente un fruto que el Señor espera acá es que nosotros oremos por las personas. Unsere Gebet soll auch für die Nationen sein. Nuestra oración debe ser para las naciones. Aber wir lesen in folgenden Verse, dass diese religiöse Durcheinander im Tempel gar nicht mit diesem ruhiges Gebetshaus für die Nationen zu tun hatte. Pero vemos que este alboroto que se encuentra en el área del templo no tenía nada que ver con ese lugar de quietud para orar por las naciones. Der Herr Jesus kommt hinein und sieht, was da im Tempel geschieht. El Señor Jesús entra y mira lo que sucede en el templo. Der Tempel oder dieser Ort, wo der Tempel in Jerusalem lag, ist eine ziemlich breite Ort. El lugar donde quedaba el templo era un lugar bastante grande. Der Ort, wo wir diese Handel von Tieren oder Menschen, die Geld wechseln, war in ein Hof, der genannte Hof der Nationen. La parte donde se da todo este comercio y los que están cambiando moneda y todo esto se da en lo que se llamaba el atrio de las naciones. Da durften Menschen aus allen Nationen kommen. Ahí podían llegar personas de todas las naciones. Danach kam ein Frauenhof, nur für jüdische Frauen. Después venía un atrio para las mujeres, ahí solo podían entrar las mujeres judías. Und dann kam den Hof der Juden sozusagen, da konnten nur die Männer, die Juden, hineinkommen.
Después venía el patio de los varones judíos. Solo ellos, los varones, podían entrar ahí. Und dann kam das Heiligtum. Y después venía el lugar santo, wo die Opferaltar war, donde estaba el altar del sacrificio. Und dann letztendlich das Allerheiligste. Y después el lugar santísimo. Also der Herr Jesus findet sich in diesem breiten Ort. El Señor Jesús se encuentra en este lugar grande, wo Menschen Geschäfte treiben, nämlich die haben da Dilemma, die Tauben und alles Mögliche, was die Menschen für seine Opfer, für den Herrn brauchten. Ahí tenían ovejas, tenían palomas y todo lo que la gente necesitaba para llevar sus ofrendas al Señor. Und dann sieht der Herr Jesus genau das und wird Zorn darüber. Entonces el Señor Jesús mira todo esto y Él se molesta respecto a esto. Dann fängt er an, die hinauszutreiben, sagt in Vers 6, die im Tempel verkauften und kauften. Tische und Sitze stieß er Entonces dice la palabra que comenzó a expulsar a los que vendían y compraban en el templo, las mesas y las sillas, las volteaba. Es ist einfach schwierig, sich zu vorstellen, den Herrn Jesus in dieser Situation. Sonst war er immer so mit den Kindern sehr freundlich, mit den Kranken sehr barmherzig, aber hier ist er zornig. Es difícil imaginarse a Cristo Jesús en esta situación, en esta escena. Él era muy sensible con los niños, con los enfermos, era misericordioso. Pero acá Él está airado, nos dice la palabra. Und zwar, weil er sieht, was die Menschen mit dem Haus Gottes getan hatten. Y es porque Él mira lo que los seres humanos han hecho con la casa de Dios. Und sagt noch, und er erlaubte nicht, dass jemand ein Gerät durch den Tempel trug. Y todavía dice, y no le permitía a ninguno llevar cargas a través del templo. Ja, das ist auch die Vorstellung davon ist auch ein bisschen schwierig. La imaginación, imaginarnos eso es un poco difícil. Aber es ist wie die Polizei, der sagt, das ist verboten, das ist verboten und den Herrn Jesus hinter den Leuten, weil es war ein breites Hof, das. Und es waren mehrere Menschen, die sowas getan haben. Era un área muy grande y habían bastantes personas haciendo esto. Y uno se puede imaginar al Señor Jesús como un policía diciéndole a la gente, esto es prohibido, esto es prohibido. Aber dann sagte er etwas, pero entonces dijo él algo, das ist seine Lehre, was die Menschen bewundert haben. Esto era su enseñanza de la cual las personas se maravillaban. In Vers 17, en el verso 17. Da lesen wir Folgendes, ahí leemos lo siguiente. Und er lehrte und sprach zu ihnen, steht nicht geschrieben, mein Haus wird ein Bethaus genannt werden für alle Nationen. Ihr aber habt es zu einer Räuberhöhle gemacht. En el verso 17 dice, les enseñaba diciendo, no está escrito, mi casa será llamada casa de oración para todas las naciones, mas vosotros la habéis hecho cueva de ladrones. Wie ich schon mehrmals gesagt habe, como he dicho en más de una ocasión, Markus schreibt paralel zu Matthäus und Lukas. Marcos escribe paralelamente a Mateo y a Lucas. Und es ist nur Markus, die diese Satz für die Nationen oder für alle Nationen beinhaltet. Y es solo Marcos el que incluye esta frase para todas las naciones. Also Matthäus und Lukas sagen nur, mein Haus wird ein Gebethaus genannt. Mateo y Lucas solo dicen entonces, mi casa será llamada casa de oración. Aber für Markus war es sehr wichtig zu sagen, genauso wie den Herrn durch Jesaja das gesagt hat, in Jesaja 56,7. Pero para Marcos era importante decirlo
tal como el Señor lo dijo a través de Isaías, en Isaías 56:7, für alle Nationen, para todas las naciones. Wir müssen auch nicht vergessen, dass wahrscheinlich die ersten Leser von diesem Evangelium die Kirche in Rom waren und da waren viele Menschen aus anderen Nationen. No debemos olvidar que los primeros lectores de este Evangelio era la gente en Roma y ahí había gente de todas las naciones. Das war immer das Ziel des Herrn, dass alle die Nationen zur Erkenntnis der Wahrheit kommen können. Esto era siempre el objetivo del Señor, que todas las naciones vengan al conocimiento de la verdad. Und ich freue mich immer wieder, wenn ich hier in unserer Gemeinde sehe, dass wir Menschen aus verschiedenen Nationen hier sind. Y siempre me alegro de ver en nuestra iglesia que estamos gentes de diferentes naciones. Nicht umsonst die Flaggen da an die Seiten. No están en vano las banderas ahí en los lados. Allein hier sprechen wir mindestens 3 Sprachen. Solo aquí estamos hablando por lo menos 3 idiomas. Und das ist ein Segen. Y eso es una bendición. Weil Gott ein Herz hat für alle die Nationen. Porque Dios tiene un corazón para todas las naciones. Und wenn ihr mal ein bisschen Unruhe da hinten hört, ist, weil jemand übersetzt von Deutsch auf Rumänisch, ne? Y si oyen un poco de ruido por allá atrás es porque alguien estaba traduciendo de alemán a rumano. Aber das ist ein Segen des Herrn. Pero eso es una bendición del Señor. Der Herr möchte, dass alle Nationen zur Kenntnis der Wahrheit kommen. El Señor quiere que todas las naciones vengan al conocimiento de la verdad. Deswegen ist der Pastor hier, spricht in 2 Sprachen. Por eso el pastor aquí habla en 2 idiomas, weil das auch der Wunsch des Herrn ist, porque eso también es el deseo del Señor. Bequem ist das nicht immer, eso no siempre es cómodo, aber die Wille des Herrn ist nicht immer ganz so bequem, pero el deseo del Señor no siempre es tan cómodo. Da merken wir gerade hier in dieser Situation im Tempel, so lo vemos justamente acá en esta situación en el templo. Der Herr möchte, dass sein Haus ein Ort der Stille für das Gebet sein soll. El Señor quiere que su casa sea un lugar de tranquilidad para la oración. Stattdessen sehen wir einen Marktplatz hier. En vez de eso miramos como un mercado aquí. Und ihr kennt, wie die Marken sind, wie ein Marktplatz ist. Y ustedes saben cómo es un mercado. Weihnachtsmarkt oder andere Märkte, el mercado de Navidad u otros mercados, es ist immer viel los da. Hay siempre mucho, sucede mucho ahí. Und das Interessante ist, dass der Herr gesagt hat auch, dass nicht mehr in Tempel oder auf ein Berge den Herrn angebetet wird oder gebetet wird, sondern überall, wo Menschen sind, die den Herrn in Geist und in Wahrheit suchen. Interesante es también que el Señor dijo en su momento que ya no más en el templo o sobre una montaña se le adoraría, sino en cualquier lugar donde se le adore en espíritu y en verdad. Also da, wo du bist, suche die Stille, suche die Ruhe, vor den Herrn zu beten. Ahí donde estás, busca la calma para orar delante del Señor. Das gilt überall, wo wir in den Herrn sind, unterwegs. Eso vale para cualquier lugar en donde estemos con el Señor. Aber zum Schluss wird sagen, dass wir mit Glaube beten sollen. Pero al cierre va a decirse que debemos orar con fe. Ja, die Jünger haben sich bewundert, dass dieser Feigenbaum verdorrt war. Los discípulos se maravillaron de que el árbol de higos se había secado. Und der Petrus sagt, Rabbi, siehe, der Feigenbaum, den du verflucht hast, ist verdorrt. Pedro dice, Señor, Rabí, mira, el árbol que maldijiste se ha secado. Y la respuesta del Señor, die Antwort des Herrn, habt Glauben an Gott,
tengan fe en Dios. Wahrlich, ich sage euch, wer zu diesem Berg sagen wird, hebe dich empor und wirf dich ins Meer, und nicht zweifeln wird in seinem Herzen, sondern glauben, dass geschieht, was sagt, dann wird es werden. Y les dice entonces allí en el verso 23, después de decirles tengan fe en Dios, porque de cierto os digo que cualquiera que dijere a este monte, quítate y échate en el mar, y no dudare en su corazón, sino creyere que será hecho lo que dice, lo que diga, le será hecho. Darum sage ich euch, alles was ihr auch betet und bietet, glaubt, dass ihr es empfangen habt, und es wird euch werden. Por tanto, verso 24, os digo que todo lo que pidiereis orando, creed que lo recibiréis y os vendrá. Ja, der Glaube ist sehr wichtig. Wir sollen nicht zweifeln, was der Herr tun kann. Nosotros no deberíamos dudar de lo que el Señor puede hacer. Gestern habe ich ja ein Zeugnis geteilt, wie den Herrn mich geheilt hat von Krebs. Ayer compartí un testimonio de cómo el Señor me sanó de Cáncer. Aber das war für mich auch eine sehr interessante Lektion, wie diese Glaube funktioniert. Pero para mí fue interesante ver cómo esta fe funciona. Ich hatte in keinem Moment Zweifel, dass der Herr mich nicht heilen konnte. Nunca tuve dudas de que el Señor no me pudiese sanar. Ich glaubte fest daran, ich habe ein allmächtiger Gott, er kann mich heilen. Yo siempre creí de todo corazón, yo tengo un Dios todopoderoso, Él me puede sanar. Ob das wollte, das wusste ich nicht. Si Él quería sanarme, eso no lo sabía. Und deswegen war mein Gebet, Herr, wenn du willst, kannst du mich heilen. Y por eso era mi oración, Señor, si quieres, puedes sanarme. Aber ich wusste, der Herr kann das. Pero yo sabía que el Señor podía sanarme. Das ist auch Zuversicht. Eso también es confianza. Berge versetzen, mover montañas, das kann dauern. Eso puede durar. Aber ich habe mehrere Zeugnis gehört, wie Gott wörtlich Berge versetzt hat. Pero yo he escuchado más de un testimonio donde literalmente el Señor movió montañas. Es gab ein Pastor en Guatemala, bekannt auch von Familie Villatoro. Había un pastor en Guatemala, también conocido por la familia Villatoro, Josué López. Die Gemeinde haben ein neues Gebäude gebaut oder ein Grundstück gekauft. La iglesia había comprado un terreno para construir la iglesia. Aber da gab es ein halbes Berg. Pero ahí había la mitad de una montaña. Und die haben dafür gebetet, dass Gott eine Lösung schenken konnte. Y ellos oraron para que el Señor regalara una solución. Und irgendwann kamen von den Leuten, die was bauen, Brücke bauen von der Stadt und so weiter. En algún momento vinieron del Ministerio de Obras Públicas und die haben gesagt, wir brauchen Erde, um einiges irgendwo zu erfüllen. Können wir diese Erde von euch nehmen? Y les preguntaron, necesitamos tierra para rellenar por ahí unas cosas, podemos tomar la tierra bitte, nur zu. Sí, por favor, dijeron, adelante. Kostenlos. Sin costo. Also wörtlich, ein Berge wurde versetzt. Literalmente se movió una montaña. Und die Geschwister konnten sein Haus da bauen, um sich zu treffen. Y los hermanos construyeron su casa para reunirse ahí. Dann habe ich gestern in der Nacht wieder, oder hat den Herrn mich gefragt, was willst du? Und anoche otra vez el Señor me preguntaba, ¿qué quieres tú?
Habt ihr schon gelesen, ne? Manchmal kamen Menschen mit Krankheiten zu den Herrn Jesus und hat gefragt, was willst du? A veces venían personas enfermas al Señor Jesús y el Señor les preguntaba, ¿qué quieres? Es ist wichtig, dass wir auch wissen, was wir wollen. Es muy importante que sepamos lo que queremos. Es war ein Blind, der zu den Herrn Jesus kam und den Herrn Jesus fragte ihm, was willst du, dass ich dir tue? Este ciego vino al Señor y el Señor le pregunta, ¿qué quieres que te haga? Man kann sagen, es klar, der Mann will wiedersehen. ¿Eh? Uno puede decir, era claro, el hombre quería volver a ver. Aber der Herr möchte, dass du auch sagst, was du willst, pero el Señor quiere también que tú digas qué es lo que quieres. Und wieder, ja, fragte mich den Herrn, was willst du? Y después otra vez me preguntaba el Señor, ¿qué quieres? Ja, und wieder sagte ich, Herr, ich möchte, dass viele Menschen zum Glaube kommen, zu dir. Y le dije, Señor, yo quiero que muchas personas vengan a la fe en ti, hier in Deutschland, aquí en Alemania. Und ich weiß, dass diese Bitte sehr schwer ist, weil unsere Mitmenschen mehr von Unglaube geprägt sind als von Glaube. Y yo sé que esa petición es difícil porque nuestros vecinos están más llenos de incredulidad que de fe. Aber ich glaube, dass für Gott nichts unmöglich ist. Pero yo también creo que para Dios no hay nada imposible. Aber ich glaube auch an einen Gott, der die Menschen die freie Wahl schenkt. Pero también creo en un Dios que le da al ser humano la libertad de elegir. Wird uns nicht irgendwie zwingen. Él no nos va a obligar a hacer algo. Schenkt uns die freie Wahl, an ihm zu glauben. Él nos da la libertad de creer. Aber hier wird der Herr Jesus mit seinen Jüngern sehr deutlich. Pero aquí va a ser el Señor con sus discípulos muy claro. Ich sage euch, Vers 24, en el verso 24, yo les digo, alles und was ihr auch betet und bietet, glaubt, dass ihr es empfangen habt und es wird euch werden. Lo dice el verso 24. Os digo que todo lo que pediréis en oración, creed que lo recibiréis y os vendrá. Und der Herr Jesus hat mehrere Gebeten gemacht. Y el Señor Jesús hizo varias oraciones. Und hat auch nicht von alle seine Gebete eine sofortige Antwort bekommen. Y él tampoco recibió de todas sus oraciones una respuesta inmediata. Man kann nur das Gebet von den Herrn Jesus zum Beispiel in Johannes Kapitel 17 lesen. Puede uno leer la oración del Señor Jesucristo en Juan capítulo 17. Dieses Gebet wird immer noch in Erfüllung kommen in unsere Zeit, nach 2000 Jahren. Esa oración todavía va a recibir una respuesta en nuestro tiempo, después de 2000 años. Aber das Vaterunser auch, pero también el Padre Nuestro. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erde. Igual es con el Padre Nuestro. Que venga tu reino, que se haga tu voluntad en la tierra como en el cielo. Wir sind immer noch weit entfernt von einer Antwort zu diesem Gebet, wenn ich zum Beispiel die Nationen sehe. Todavía estamos muy lejos de una respuesta con un sí a esa oración cuando yo miro cómo se comportan las naciones. Aber es wird immer noch gebeten, pero aún vamos a seguir orando por eso, damit die Menschen zur Erkenntnis der Wahrheit kommen, para que las personas vengan al conocimiento de la verdad. Und damit wir auch merken, die Nationen werden, also es wird geschehen. Es ist eine Tatsache, es wird geschehen, para que nosotros observemos, va a suceder. Las naciones van a venir al Señor. Die Nationen werden an den Herrn glauben. Es wird geschehen. Dafür ist uns
diese Buch Offenbarung geschenkt. Para eso se nos dio ese libro del Apocalipsis. Da hat Johannes gesehen, die Nationen, Menschen aus alle Völker, aus alle Zunge vor den Herrn, die ihn anbeten. Ahí Juan vio a gente de todo pueblo, de toda lengua y nación que adoraban al Señor. Es wird geschehen, wie der Herr möchte. Va a suceder como el Señor quiere. Bleibe dran in Glaube an den Herrn. Mantente firme en la fe en el Señor. Wir sind Hoffnungsträger in dieser Stadt. Nosotros somos portadores de esperanza en esta ciudad. Manchmal werden wir selbst ein bisschen ungeduldig. A veces nos vamos a poner nosotros mismos un poco impacientes. Aber merkt, was der Herr sagt, pero observen lo que dice el Señor. Sagt er, vergiss das nicht, wenn ihr betet, vergibt die Menschen. Pero también dice el Señor, y no se olviden de perdonar cuando estén orando. Vergeben, Glaube und Vergeben, hat Francelli gesagt, ne? 2 wichtige Worte in diesem Text. Lo dijo Francelli, 2 palabras importantes en este texto, la fe y el perdón. Wem sollen wir noch vergeben? ¿A quién deberíamos perdonar aún? Bitterkeit ist manchmal in unseren Herzen gewurzelt. A veces la amargura está arraigada en nuestros corazones. Gerade heute in einem Gespräch mit unserem Besucher aus Guatemala habe ich bemerkt, ich habe noch jemanden zu vergeben. Justo hoy en nuestra plática con los hermanos de Guatemala, me di cuenta, todavía tengo que perdonar a alguien. Ich habe sofort an den Text von heute gedacht, pensé de inmediato en el texto de hoy, weil wir von das Militär in unserem Land El Salvador oder Guatemala gesprochen haben, porque hablamos de el ejército en El Salvador y Guatemala. Zum Beispiel, das war zum Beispiel der Grund, warum meine Geschwister aus El Salvador geflohen sind. Esa fue la razón por qué mis hermanos huyeron de El Salvador. Und heute habe ich wieder gedacht, ich muss das vergeben. Y hoy pensé, debo perdonar eso. Wenn wir zum Beispiel an die Geschichte unseres Landes hier, Deutschland, denken, es gibt auch vieles, was wir vergeben sollen. Cuando pensamos en la historia de nuestra nación Alemania, también hay muchas cosas que perdonar. Und wir sollen auch sensibel sein. Es gibt, uns zu fragen, gibt es in mein Herz Bitterkeit, dass ich Menschen nicht vergeben habe? Y debemos pensar, ¿hay aún en mi corazón alguna amargura? ¿Debo perdonar a alguien? Auch Menschen, die ich gar nicht kennengelernt habe. También personas que yo no conocí. Wir können denken, diese Menschen haben unsere Zukunft in einige Sachen kaputt gemacht. Podemos pensar, esas personas destruyeron nuestro futuro de alguna manera. Wir sollen auch diese Menschen vergeben. Debemos perdonar a esas personas. Ja, wenn du das weißt, dann kannst du und darfst du diese Menschen vergeben. Si tú lo sabes, puedes y sepas que también debes perdonar a estas personas. Wir werden jetzt zusammen den Vater Unser beten und denkt daran, wo auch gesagt wird, vergebt unsere Schuld, wie wir auch unsere Schulden vergeben. Y piensen en esa frase, vamos a orar al Padre Nuestro para cerrar. Piensen en esa frase que dice, perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a los que nos deben. Aber denk auch daran, dass unsere Bitte, damit den Willen Gottes hier auf dieser Welt gemacht wird, immer noch nicht eine vollkommene Antwort hat und wir sollen das noch in Geduld erwarten. Pero piensen también
que nuestra petición de que la voluntad de Dios sea hecha en la tierra todavía no ha recibido una respuesta completa y debemos esperarla con paciencia.